Hello DVC a zohtu ngaitu lunglawm tein nan kut in tlaih hna. Tuchung thawng ka rak chim lai. Hakha khuachung sidawr pahra cu June ni hra zinglei ah an zuarmi sii pawl cu Hakha FDA lutlai le rianṭuantu hna nih an check i kum a luan cangmi sii tangka ciat 1,000 le 80,000 man an tlaih. Hakha FDA nih an tlaihmi pawl cu Hakha FDA tlangtlaknak in Hakha peng sipin nih an khangh te lai. Hakha FDA nih thlakhat voikhat, thlahnih voikhat tibantuk in Hakha sudawr kip le eidin dawr kip ah thil zuarmi pawl cheknak le zohfelnak an tuah lengmang tiah kan theih. Hakha COVID-19 i runvennak phu nih June ni hra ah Hakha khua eidin dawr hna nih dawr an hon khawh nakhnga a herhmi i runvennak thilri an tuah le tuah lo zohfelnak an tuah. Pyidaungsu ngandamnak zung nih COVID-19 i runvennak caah nawl a chuahmi tling tein a zulmi dawr cu honnak nawl pek an si lai. Pyidaungsu ngandamnak zung nih nawl a chuahmi zul duh loin dawr a hongmi paoh upadi in dantat an si lai tiah Hakha penguk U Min U nih a chim. Dawrhon a duhmi nih cabuai khamnak thlalang asiloah plastic zar ding, kutṭawlnak chiah ding, taklinh cheknak seh chiah ding tibantuk le dawr zuartu hna nih kuthruk, hmurhuh le hmaihuh i huh ding tiah nawlchuahmi an zulh a herh tiah kan theih. Hi bantuk dawr kip zohfelnak cu Hakha lawng si loin Thantlang, Matupi, Kanpalet hotel pawl le a dangdang khua zongah an tuah tiah kan theih. Hakha Bethel tarnu tarpa zohkhenhnak hmun ah a ummi tarnu tarpa minung 11 cu Chin ramkulh Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang nih June ni hra ah COVID-19 runvennak thilri a pek hna. Bawmhnak a pekmi pawl cu mualruh 210, dikṭhawl panga, kutṭawlnak hang 14, chapiat tlang 14 le taklinh cheknak seh pahnih a si. Chin ramkulh Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang cu a liamcia zarh chungah Chin ramkulh Thantlang peng Tikir khua ralzaam pawl zong bawmhnak a pek hna. Tikir sianginn sak tharmi zohfelnak zong a ngei i khua dangdang ah Chin ramkulh cozah rianṭuanmi pawl zohfelnak zong a ngei tiah kan theih. Chin ramkulh Matupi khua Mahadat Alai 66 kV cu zatuak zakhat tlamtling tein lim a si cang i mei pek timh a si cang caah Naypyidaw mei a ṭhat le ṭhat lo hneksaktu phu TED Lab nih a zohfel lai tiah kan theih. Hi Mahadat Alai honnak tuah dih a si in mei pek a si cang lai. Mei pek hlan ah Matupi meizung rianṭuantu hna nih meihri thlennak le innkip mei cheknak zong an tuah dih cang. Matupi Mahadat Alai cu Chin ramkulh sipin le Electric Minister Pu Su Htet zong nih a zohfel tiah kan theih. Ramchung thawng ka rak chim lai. Myanmar ram cozah ralkap le AA kahdohnak cu kum khat le cheu tluk a rau cang i cu kahdohnak chungah rammi a thimi a zor lei si loin nikhat hnu nikhat a karh lei a panh. Cozah ralkap le AA kahdohnak ruangah rammi minung 257 an nunnak a liam cang i minung 560 nih hliamhma an tuar cang. Kahdohnak ruangah rammi a thimi pawl kongah AA le cozah ralkap pakhat le pakhat sual an i phaw lengmang i aho set an si. Nihin tiang thawngfiang thanhnak a um lo. Asinain khuami nih cun kaphnih kahdohnak ruangah a chuakmi thil a si caah an phu hnih in sualnak an ngei tiah an chim. AA le cozah ralkap cu Rakhine ramkulh le Chin ramkulh Paletwa peng ah an i kap i sualnak a ngei lomi rammi an thih lawng si loin kum thong le kum 20 May thla chungah khuate in 250 leng an khanghpiak cang hna tiah RFA nih a ṭial. Myanmar ram June ni hra tiang ah COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo chekmi minung 46,170 an si i cu chungah minung 246 nih COVID-19 zawtnak an i chawnh. COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 246 chungah minung 159 an dam i minung paruk an nunnak a liam. Myanmar ram ah COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchungmi an dihlak minung 5347 an si tiah kan theih. Ramkhel party pawl cu kum thong le kum 20 Myanmar ram thimnak caah timhtuahnak an ngei cuahmah hna i thintur ngai in an um nain ralzaam pawl belte thimnak kongkau an lung a lut lo. Ralzaam nih cun kum thong le kum 20 Myanmar thimnak ah tlamtling tein mee pek khawh ding nakin mah le khua ah kir khawhnak ding an i buaipi deuh. Pyidaungsu Commission zung nih thla nga hnu ah Myanmar ram thimnak tuah ding a thanh nain Myanmar ram chungah a biapi in kahdohnak a umnak hmun le ralzaam an umnak hmun Rakhine ramkulh, Chin ramkulh, Palawa peng le Kachin ramkulh nih cun inn kir khawhnak ding an i buaipi deuh. Nihin tiang Rakhine ramkulh ah AA le cozah ralkap an i kap i a liamcia June ninga Muse ah KIA le cozah ralkap an i kap ve tiah RFA nih a ṭial. Kum thong le kum 20 Myanmar ram thimnak ah Tura Sheman Party Union Betterment Party UBP cu Myanmar ram peng 250 leng ah aa zuam ve lai. UBP Party Chairman Tura Sheman nih aa zuam dingmi hi minung 900 in 1000 kar an si lai i Myanmar ram hmunkip peng 250 leng ah kan i zuam lai tiah a chim. UBP party cu Myanmar ram peng 250 leng ah zungṭhen an hon i khuate, sang le khuate komh thonglet leng zong ah zung an hon i kum thong le kum 20 Myanmar ram thimnak ah an i zuam ve lai tiah DVB nih a ṭial. Kum kua a rau cangmi Kachin hriamtlai phu KIA le Myanmar ram cozah ralkap kahdohnak cu ngol cang dingin kahdaihnak minthut cang dingin Kachin miphun ruahnak petu pawl nih cathanh an chuah. KIA le cozah ralkap kahdohnak cu kum thong le kum 20 June ni kua ah kum kua a tling cang i cu ni ah hi bantuk in cathanh an chuah hi a si. Ral ruangah harsa tuk in a ummi hna nunnuam tein an nun khawh ve nak dingah KIA le ralkap nih hnatlaknak pakhat an ngeih a herh. Cu a si khawhnak dingah kahdaihnak min an thut a herh. Cucaah hi bantuk in cathanh kan chuahmi hi a si tiah Kachin miphun ruahnak petu lutlai Rev. Dr. Khalam Samson nih a chim. Hi kong ah KIA lei in bialehnak a um rih lo nain Myanmar ram cozah ralkap chimphuannak nawlngeitu Buhmu Chiao Zaw Min Chun nih kahdaihnak tuah ding in remdaihnak ser ding ah Myanmar ram cozah nih innka kaupi in a hon peng ko tiah a chim. Kachin miphun nih leitang phummi bom pawl lakpiak ding le Sakhan saktharmi pawl ṭhialpiak ding in nawlnak an tuah ve. Kachin ramkulh ah ralzaam umnak inn hmun 100 leng a um i ralzaam 10,000 leng an um tiah RFA nih a ṭial. Shan ramkulh Nansam khua lothlo minung 47 cu Myanmar ram cozah ralkap nih ralkap vawlei nan kan cuh tiin taza an cuai hna. Tazacuaimi lothlopa pakhat nih hi hmun hi kan pi le kan pu chan in dum le lo kan tuahnak hmun a si i kum fatin thlai kan thlaknak hmun a si. Ralkap hmun a si tiah an thanh hi cu kum thong le kum 19 August thla lawng in a si. Hmun dang ah lo tuahnak a um lo caah kan tuahmi a si. Kan pawcawmnak a si tiah a chim. Hi bantuk in cozah ralkap nih ralkap vawlei nan kan cu tiah an timi hi eka 1353 leng a kaumi a si i Myanmar ram runvennak zung nih vawlei lawng le hmun lawng a si tiin ralkap vawlei ah an fehtermi a si tiah DVB nih a ṭial. Ramleng thawng ka rak chim lai. June ni kua zan ah USA ram vunnak pawl nih duhlonak an langhtermi a ruang an phuan. USA rammi Floyd thihnak kong ah vunnak hna nih duhlonak kan langhtermi a ruang cu vurrang nih na kan thah hramhrammi a si. Asinain teirul kan in cham hna lo. I tluk ruannak kan in halmi hna a si tiah June thla ni kua zan ah Oprah show ah vunnak scholar minthang tampi nih an chim. USA ram palek vunrang nih vunnak Floyd cu tangka deu a hmang tiin an tlaihnak ah a nunnak a liammi a si. Vunrang hna nih vunnak Floyd cu hramhram in an thahmi a si ko tiah USA ram khuapi 75 ah vunnak hna nih duhlonak an langhter. Duhlonak an langhter ning cu palek mawṭaw an khangh, inn an khangh pinah dawr an bauh i thil an fial. Cucaah US cozah nih phungning loin duhlonak a langhtertu paoh cu phungning in dantat an si lai tiah thawngthanhnak a rak tuah. US ram George Floyd thihnak hi miphun thleidannak a si tiah US lawng si loin ramdang zong ah duhlonak an langhter. Hi kong he pehtlai in US ram ah Chinmi mino ṭhenkhat hna zong nih duhlonak an langhter tiah theih a si. Kum thong le kum 22 ah Pacquiao hi president ṭhutnak aa cuh tak ko ahcun Duterte hi a tla lai i Pacquiao nih president ṭhutnak a co lai tiah ramkhel lei thiamsang pawl nih zumh a si. Manny Pacquiao cu Philippine ram Sinai rianṭuantu pakhat a si i rammi nih an uar ngaingaimi a si. Philippine ram sifak hna nih Pacquiao cu an pathian tluk ah an ruahmi a si tiah San nih a ṭial. Boxing minthang Manny Pacquiao cu Terence Crawford nih a zuamcawh. Boxing minthang Manny Pacquiao cu Terence Crawford nih a zuamcawhmi World Champion cu June thla ah i thongh ding an si nain COVID-19 ruangah nicaan an thawn. Terence Crawford hi a thonghnak chungah voikhat hmanh a sung bal lomi a si. Voi 36 le voi ruk aa thongh chungah minung 27 cu knockout in a rak tei hna. Terence Crawford nih Manny Pacquiao a tei lai tiah an zumh. Terence Crawford nih Pacquiao a rak teitu Jeff Horn cu a rak tei. Pacquiao le Jeff Horn an rak i thonghnak ah Judge nih hmakpek ning an i palh tiah complain an tuah nain ṭha tein an zohpiak hna hnu ah Jeff Horn nih a tei hrimhrim ko tiah an rak fehter. Pacquiao teitu Jeff Horn le Terence Crawford an i thonghnak ah Terence Crawford nih a rak tei caah Terence Crawford nih Pacquiao cu a tei hrimhrim ko lai tiah an zumh. Manny Pacquiao le Terence Crawford an i thonghnak ding ni caan cu a fiang rih lo. Asinain July thla chungah an i thong kho tiah The Sun nih a ṭial. Nika Jewellery nih hlan pupa hna an hlawnthil kha chanthar he aa tlak in kan tharchuah ṭhan. Hi hlawnthil hna cu Chinmi kan nunphung he aa pehtlaimi le kan pupa nih an rak sunhsakmi hlawnthil tuanbia a ngeimi lawngte an si. Nika Jewellery nih kan i tinhmi cu Chinmi kan nunphung le kan hlawnthil hna a lohtlau lonak ding caah chanthar he aa tlak in tharchuah i Chin ram chung in thil chuak um ve seh ti hi a si. Cu thil chuak cun kan tuanbia zong hawi nih kan hngalhpi ve hna sehlaw kan tuanbia tlau hlah seh ti hi kan saduhthah a si. Nika Jewellery nih hlan pupa thil kha chanthar he aa tlak in nihin tiang kan chuahmi a tam deuhmi cu kutdong solh, ban solh, ṭhi, tumbul, ṭangbenh, samkamh ti bantuk an si. Kanmah nih design kan tuah i kan tuahmi pakhat cio nih tuanbia an ngei dih. Cu tuanbia zong hlathlainak tuah dih in design tuahmi a si. Cu lawng a si lo, thil cawtu zong nih nanmah duh ning tein design tuahter khawh a si ṭhiamṭhiam. Hello, nan dam cio hna maw? Keimah ka min cu Sarah Mang Iang Nawn Sung ka si. Keimah cu hika Nika Jewellery i founder le designer ka si. Nika Jewellery hi kum 2020 January thla nikhat in kan rak thawk i atu tiang ahcun Pathian zaangfahnak in hin thlali chung hi kan kal kho cang. Nika Jewellery i kan i timhmi cu hlanlio pupa i an hlawn thil pawl kha kanmah Nika Jewellery nih hin thar chuah in chuah ṭhan usih timi hi kan i timhmi si. A pahnihnak ahcun kanmah Chin ramkulh ca hin khi thil chuah hi um ve selaw mah thil chuahmi in hin kanmah Chin ramkulh caah tangkalut hi um seh. Mah pinah mah cucu kanmah Chin ramkulh i kanmah Chin Laimi i kan nunphung zong kha cawisan a si lai timi zumhnak he mihi kan rak tuahmi a si. Nika tein hin a min kan peknak a sullam cu Nika timi min te cu Lai min hi a si. Nika timi cu amah tein a ceu khomi si. Hohmanh nih bawmhchanhnak ngei loin a ceu khomi a si. Hi bantukin kan i timhtuahnak ah hin kanmah Laimi zong hi hmailei ah kanmah ceunak tein a ceu khomi kan si khawh nakhnga timi ruahchannak tein mah Nika timi min te hi kan rak pekmi hi a si. Hika thil tete a chuah khawhnak ding ah hin cun hika i kungcian kan hmanmi pawl hi cu kaa dangdang Kawl lei le kaa dangdang hin kan cah i sinain hika i lungvar tete hika kan hmuhmi lungvar tete hi cu Muko kanmah Kawlram i Muko in a chuakmi lungvar taktak lawng hi kanmah Niga Jewellery nih hin kan rak hman hna. Cun hi bantuk thil a kan serpiaktu dingah hin kanmah Niga Jewellery bak nih zungthiam panga in paruk kar hi kan rak ngeih hna. Design hi cu keimah nih ka suaimi a si i design ka suai tikah hin kanmah Lai nunphung a kengmi Lai muisam a lengmi tete ka suaimi a si i mah bantuk i suai khawhnak ding ah hin a dangdang in a ka bawmchantu le cun hlathlainak tampi tuah in ka rak suaimi a si. Hi bantukin design chuahnak chuah khawhnak ding ah hin cun keimah zong a biapi in kaa zuam. Cun hi bantukin hlathlainak tete hi tampi ka tuah hnu lawngah hi bantuk i thilri pakhat cio ah hin tuanbia a ngeimi tete, tuanbia a kengmi tete kanmah Lai tuanbia siseh a dangdang siseh mah bantuk tuanbia a kengmi tete lawng hi kan rak suaimi a si. Design ka suai tikah hin suai sawsawh si loin hin ka suaimi paoh ah hin hmelchunhnak tete le amah i tuanbia tete an ngei dih. Tahchunhnak ah hi bantuk hika i kan rak hmuhmi vakok te a si ahhin cun vakok cu khi kanmah Laimi he kanmah hmelchunhnak pakhat a si ve bantuk in a ding a fel timi hmelchunhnak si bantuk in hin hi bantuk i vakok te zong ka rak suai. Cun hika i kan hmuhmi tete salu te a si zongah hin hlan lio kan pupa hna cun Lai inn te si ko selaw maka Lai inn ah hin cun hlan lio kan pupa hna nih hin an inn hmai ah hin hi bantuk salu tete an ngahmi an kah khawhmi pawl hi an rak langhter tawn. Mah bantuk cu zei bantuk dah si ti cun anmah i atu i nunchan in kan chim ah hin cun anmah i buaih anmah i an thil an ti khawhnak kha langhtermi a si caah khan hi bantuk i hika i kan hmuhmi salu tete zong hi design ka rak suai. Hika hi kan rak hmuhmi thil te zong ah hin hika hi cu kanmah Lai thil i ṭhen khawh a ngah lomi arkatang thawi te rak si. Mah te zong kha phundang tein hi tumbul siseh, kutdong hrolh siseh, tumbul zong aa thlaimi te cun aa benhmi tihin kan rak tuah i hika zong hi a min te arkatang tiah kan bunh ve. Cun hika i nan hmuhmi hika par te te hika san hika sanri par ka ti. Mah te zong hi kanmah Lai Lai tlang ah a chuakmi bak sanri par te a rak si. Cun hika i kan hmuhmi te hika te hin te Lainu mui Lainu lu te le hika i lukhimh te zong hi hika hin cun Lainu Lainu le Lai lukhimh tiah a min te kan pek i Lainu nih Lai lukhimh te aa khimh timi hi a sullam hmelchunhnak te a si. Mah ti hin cun hika i kan rak kan rak hmuhmi vakok tumbul te te hika zong hin hika zong hin vakok tumbul te hi kan rak hmuh khawh. Kanu Bairu mi tumbul hi Palawa peng nih an sunhlawih ngaimi hlawnthil a si. Hi Kanu Bairu hlawnthil hi hlan pupa chan ahcun lian deuh in rak tuahmi a si nain chanthar he aa tlak in kan tharchuah ṭhan. Hi tumbul cu Palawa kan unau hna nih an sunhsakmi hlawnthil a si bantukin hi tumbul kan zuar khawhmi zatuak 50 cu Palawa ralzaam bawmhnak ah hman kan timh. Chanthar hlawnthil a si pinah hartong bawmhnak ca zongah a si caah rak caw ve. Mah tumbul ti hi cu Palawa tumbul ka nu Bairu timi tumbul te si. Mah tumbul te kan zuar khawhnak zatuak 50 hi cu Palawa i ralzam hna caah a kal dingmi a si. Nika Jewelry i kan tuahmi pawl hi cu tumbul, cun ṭhi, cun ban hrual, ban khih hei ti, cun kutdong hrual, cun ṭangbenh timi bantuk kha kan tuahmi si. Nanmah cawtu lei zong nih nan duhmi muisam te zong in khan kanmah nih ṭha te le design suai piak in kan in tuahpiak khawh hna. Lainu tampi nih kan nunphung le kan hlawnthil kha tlau hlah seh ti kan duh cio ko. Asinain chanthar he aa tlakmi hlawnthil a um lo caah kan i thuam bal lo. Atu ahcun Nika Jewelry nih chanthar he aa tlak in hlawnthil phunphun a chuah cang caah Lainu nih kan nunphung kilvennak ca le dawhte le rumra ngeingai in Lai muisam a cuangmi le Lairim a nammi hlawnthil chanthar he aa tlakmi cu i thuam khawh a si cang. Lainu caah a ṭha bik le i tlak bikmi cu Lai hlawnthil a si. Cu bantuk hlawnthil na duh ahcun Nika Jewelry ah kan pehtlai ve hmanh. Lai hlawnthil hna chanthar he aa tlak in tharchuahmi tampi a um. Lainu na sinak kha chanthar he aa tlak in na lenhawi sinah langhter na duh ahcun Nika January maw pehtlaih kan philh lai cih. Na duh herhmi tampi kan ngei, kan pehtlai ve. Nan ni sunglawi ah chanthar he tuahmi Lai muisam kengmi thil hruk na duh ahcun Nika Jewelry ah rak kan pehtlai ve. DVC a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ra lai dingmi June ni 13 ah kan i tong ṭhan te lai.